Imir, Murad Atmi yeqqar-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ǧǧiɣ-awen d lxir. Ar tufat. Yenna-k ar nebdu cekran, ad ncekker kra da. Keččina baba tmeɣra, ya mmi-s n tninna. Yes-k i nedhent tefziwin di tizi lɣila. D iseɣ d lferḥ meqqren si ara nili yid-wen. Si ara nili akked ucennay meqqren, d ucennay i tḥemmlem, win nḥemmel, acennay Yidir. Bla ccek yid-s ad neɛreḍ di kra n lweqt-agi ɣ-d-iṣaḥen i wakken ad nawi awal yid-s abeɛda ɣef Yidir d acennay, ɣef leqdic-is taggara-agi, lakk d temsal nniḍen, abeɛda timsal n tmurt n Lezzayer, lakk d tmurt n Leqbayel, abeɛda s lferḥ d ameqqran. Yidir, azul, lɛeslama-inek. Azul, lɛeslama-inek ula d keččini. Lɛeslama-nsen i win i ɣ-d-yettmuqulen. Voilà. Amek yella urwiḥ? Ça va. Igerrez. Ta teqḍa-tt, ta teǧǧa-ya. Ta teqḍa-tt, ta teǧǧa-ya. Yidir i d-yuɣalen kra kan n wussan si tmurt n Kanada, anda telliḍ deg yiwet n leqdic, deg yiwet n tmeɣra. Ahat seqsi amezwaru, amek tufiḍ Imaziɣen di tmurt n Kanada? Amek ttilin? Wellah, ça va. Xaṭer mačči d l'immigration am tagi n Fransa. La, kan, c'est une immigration choisie. Donc ad dlun ɣer win ḥwaǧen. Win yesɛan les diplômes. Kul yiwen ad t-ḥwaǧen dans un secteur, sawalen-asen. Donc, ce qui fait que tella cwiya n tawant, wwin-d iman-nsen, ɣran, arraw-nsen ɣran. Donc, ce qui fait que il y a un certain niveau, et puis ur sɛan ara une histoire am akka tt-nesɛa nekkni avec Lezzayer. Fransa, meḥsub. Nitni ulac le contentieux, donc tout va bien. Et ça se voit, yeɛni, deg wudem-nsen, ma iheddren, ma akken i ten-neẓra nekkni. Yidir i d-sqeblen ula d imḍebbren n dinna, di tmurt n Kanada, lakk bla ccek d Imaziɣen dinna, d acu d aḥulfu-nnek, yeɛni, mi ara un tel accueil, yeɛni, dinna? Ah oui, ça va, dinni, amḍebber ad d-iruḥ ɣur-k, ma yella di le parlement, neɣ lḥaǧa ad d-iruḥ, axaṭer iẓra belli ad ilin agad-agi n Leqbayel, des Algériens, neɣ des Tunisiens, neɣ des Marocains, et wid-nni, c'est un électorat potentiel. Donc llan widen iḥemmlen Yidir ad d-ruḥen ad t-walin, llan wiyaḍ ad ɛerḍen zzher-nsen. Imaziɣen-agi atan, iḍher-ak lḥal belli aṭas i nesɛa n lecɣal akken en commun. Ad temlil tasa d weturu. Donc ḥemmlen tuɣac n Yidir. Yidir ad yeɛreḍ ad sen-ixdem plaisir. Et d-awin arraw-nsen, parce que ufiɣ-n dinna lakulat i yesɣaren tamaziɣt. D ayen yessefraḥen aṭas. Teddiḍ mebla ccek kečč d tidukla Tiregwa. Tiregwa, voilà. Ḥṣiɣ ara amek tettwaliḍ, yeɛni, leqdic n tidukliwin-agi, beɛda di tmurt n Kanada, axaṭer ma nehḍer di Fransa, ahat d ayen ibanen, lameɛna di tmura-agi, amek tettwaliḍ leqdic-nsent? Qeddcen aṭas. Xaṭer nitni sɛan les moyens, s wacu i sɛan, ruḥen ad hedren i lɣaci. Wwin-d les méthodes n Marikan, vraiment des levées de fonds, ad ttemlilin, kul yiwen ad yefk ayen yenwa. Donc ssawaḍen lmerɣub, xaṭer iṣurdiyen-nni, seg wakken widen ṛwan, yeɛni, mačči widen, ayen ad iṣurdiyen. Ttuqamen les bourses i widen ixuṣṣen, i widen yebɣan ad ɣren, i widen i yebɣan ad d-ruḥen ɣer Kanada ad ḥefḍen un métier spécifique. D ayen yelhan, ils réussissent beaucoup de choses. Ahat ma nekkes tameɣra i txedmeḍ di tmurt n Kanada, aṭas i yesteqsayen anda yerra Yidir taggara-agi, anta tama i t-iwwin? Deg uxxam. Nekk ma yella ur xeddmeɣ ara deg uxxam i ttɣimiɣ. Ayɣer, yeɛni, xas ulamma ahat nezmer ad nini ur k-id-iṣuḥ ara uxxam keččini, lemmer terbiḥeḍ ay. Oui, bien sûr, tura ma ad siwlen i lḥaǧa ilezmen, c'est tout à fait normal ad asen-tiniḍ aql-i. Ma yella lḥaǧa qui est intéressante. Kun aql-aɣ la nettheggi, par exemple, un gala bac ad nruḥ ɣer l'église. Le 14, le 13 juin, nruḥ le 14 ad necnu dinna. Teqqim-d le festival-agi, tafaska-agi n isura, n cinéma, festival international. On m'a demandé de le parrainer, xedmeɣ ayen umi zemreɣ. On a fait daɣen des, on a inauguré des écoles n tmaziɣt i warrac imecṭuḥen. Lḥaṣul mačči d yiwet. Lxedma tella, am akken i k-qqaren Leqbayel, ifassen sin, lecɣal 50. Yeɛni anda i k-d-sawlen, Yidir yewjed, atay dagi. Ma zemreɣ, puis daɣen ilaq daɣen ad xemmeɣ cwiṭ iman-iw. Tura aql-aɣ d imɣaren. Ala, mazal lxir ar zdat, akken iqqar Muḥend U Yeḥya. Tusiḍ-d si tmurt n Kanada ar dagi ɣer Lpari, anda telliḍ akka i t-id-tenniḍ, tudreḍ-id tura f lmendad n tfaska tis snat isura n tmaziɣt. Ahat aṭas ara yesteqsin d acu i yewwin Yidir ar ssinima. Tamaziɣt i d-yewwin. Ssinima, ssinima ssneɣ-tt, ttruḥuɣ ɣer ssinima, zemreɣ ad waliɣ lfilm américain, allemand, français, akken d-yehwa. Mais ma s tmaziɣt, c'est tout à fait autre chose. Axaṭer amkan-agi n ssinima s tmaziɣt mazal ur iččur ara, ur yeɛmir ara. Donc, gar cwiṭ d waṭas. Ass-a ad txedmeḍ un bon film, azekka il est un peu moins bon. Donc, le festival-agi ad d-isnejmaɛ d'abord les films s tmaziɣt, les films s tmaziɣt n yal lǧiha. Et kuni, ça nous permet de, ad nemlil akk autour de la culture amazigh. Hata. Et le cinéma, ur t-nessin ara. Nekni, la culture-nneɣ, am akken qqaren Iṛumyen, elle est de tradition orale. Ad tt-id-yini yiwen s yimi-s, ad s-isel umeẓẓuɣ. Ameẓẓuɣ-nni ad ikcem s allaɣ, ad icfu fell-as, ad iruḥ ad tt-yini wayeḍ. Akken d leqrun, d leqrun, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal en 1750, ad t-id-tessiwḍeḍ en 2015, yella. C'est des magnétophones ambulants. N'importe quel Leqbayel, ma yella, yella wejdid ɣur yiwen, akken ǧǧet-as nsel, yella